Ya aten hta gaw anhte mungga hpe e na la na matu, anhte sara num kaba Lahpai Nang Doi hpe e ahkying ten jaw sai hku re. Grai chyeju kaba sai, ya dai ni kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hta anhte jawm n-gun la na matu, hkying ten lu la majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku rai sai. Ya dai ni gaw anhte katsi ai, ndai Michigan na nshung ta katsi ai rai timung, anhte ndai minus de gaw n du ga ra nga dai ni gaw, katsi timung, anhte a ningmu, anhte a perspective, ndai hta hkan nna, anhte gara hku bai hkap la ai ngu dai, shai mat mai ai. Nang ndai katsi ai ngu gaw shai na n re ai, dai ni na ku jawng gaw nang sa dung nga ai timung, nang ndai katsi ai ndai hpe nang gara hku bai mu nna, nang dai hpe gara hku hkap la ai hta hkan di na, na reaction mung shai na i. Katsi dik ai law, ning e nawku jawng kaw hit n nga, hpa mung n nga ngu na mung nang mai myit la i. Dai hku sawn la jang mung mai ai, katsi lam gaw shai na n re ai. Maga mi de nga jang mung, ndai katsi ai lam ndai hpe nang mu mada ai ningmu hku na gaw i, aw, ya dai ni katsi ai, rai tim minus de gaw n du shi ai. Dai ni anhte buga de e grai na majan hte na kyin nga ai, lamu marang hte re katsi ai kaw e, nta kaw dum, nta kaw pyi n du nga na hprawng hkawm ai ni, dai ni Karai Kasang a htingnu kaw sa na nawku kyu hpyi mayu ai ni nga tim pyi naw gaw, n lu sa nawku ai ngu na, yin la jang mung, i anhte hkam la lam, katsi chyawm gaw n shai mat ai, rai timung, anhte a ningmu gaw, hkap la lam gaw shai wa jang gaw, anhte a i reaction mung shai wa mai re majaw gaw, kaning rai mabyin masa kaw rai timung, i anhte a perspective gaw ahkyak nga ai, ngu dai hpe mung, anhte sharin la lu ai lam langai mi re ai. Ya anhte dai ni gaw i hpang jahtum ndai 2024 ning a jahtum ngu na nhtoi bat rai wa sai hku rai nga. Shaning nnan shang wa sai hte gaw galoi mung anhte ni myit da, myit yu gaw i shaning nnan de gaw anhte gaw masha ningnan, myit ningnan ngu na anhte galoi mung yaw shada lam ni mung, i anhte ni law law tawn da na mung, hkawm sa wa ni mung nga na re. Anhte kaning rai sa wa na, gara hku rai sa wa na, ngu na i sawn tawn da ni mung nga na re. Ya, dai ni gaw anhte gaw nhtoi bat mali ngu de shang wa sai ga rai nga. Anhte hkum mung anhte bai myit yu ga le, masha ningnan ningnan zawn zawn nga ai kun, gara hku kun i? 2023 ning hpe gaw lai kau da sai i? Haung bi, haung bi i? Nga gai tsun, shaning nnan 24 ning de bai shang wa jang gaw, anhte ningnan, ningnan, ningnan nga, anhte kaja wan man mung, ningnan, ningnan nga hkam sha nga a kun, ngu i? Laning hte laning anhte lai, lai, lai gaw lai mat wa ai, galoi mung anhte gaw palawng dingsa hte shang wa wa re ni ningnan de shang wa wa ni rai nga a kun, ngu ai lam hpe mung bai myit dum yu rai di na, ya dai ni mung kalang mi bai i anhte ndai Kolose laika daw kaba 3 kaw na hpe mahta na me ngai anhte n-gun la na, dai ning ting anhte hkawm sa wa na matu hpe shajin tawn da hku re ai, ngu ga baw hku na gaw hpa lam galaw myit yang, ngu ai i, dai hpe e la tawn da hku re ai. Chyum ga hpe gaw anhte ndai Kolose kadun ai hku na i, daw kaba 3 ting hku na hpe e mahta ai rai timung, ginchyum hku na gaw ndai daw kaji 17 i, dai kaw na hpe e anhte i hti yu ga. Nanhte hpa lam galaw myit yang, mung sumtu hta rai timung, magam bungli hta rai timung, Madu Yesu a amying nsang hpe gang let yawng mayawng hte hpe a galaw nga nna, shi a marang e Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nga mu, ngu ai chyum daw ndai hpe e mahta ai hku re. Jang gaw anhte ndai daw kaba 3, ndai Kolose laika daw kaba ndai hpe e anhte yu mat wa shaloi, madung i ndai daw kaba 1, daw kaji 1 kaw na 17 hpe e, anhte garan nna anhte yu mat wa ahkying ten hta e, ndai daw kaji 1 kaw na 4 ngu ai ndai hpe e, anhte ndai hpe e yu dat ai shaloi ten hta e, ndai kaw e anhte a galai shai ai lam, anhte a Hkristan asak hkrung lam a galai shai ai lam ndai hpe e anhte mu mada lu hku re ai. Jang e dai kaw e grau na gaw daw kaji 1 hta e hpa baw tsun da ta nga jang e, dai rai nna da, nanhte Hkristu hte rau bai rawt nga ai teng myit yang gaw, nga. Ndai gaw key point nan rai sai, i, ahkyak dik ai madung rai sai. Nanhte kaja wa Hkristu hte bai rau bai rawt nga ai teng myit yang gaw, nga i. Ya anhte ndai hpe e, anhte galai shai wa ai ngu ndai lam, ndai hpe anhte ndai kaw e, lam manga hku na anhte mu mada lu ai. Hkristu hte rau hkrung rawt wa ai teng myit yang gaw, kaja wa nanhte teng myit yang gaw, dai kaw e, shawng nnan e anhte hpa baw hpe e, anhte dai kaw e, galai shai lam gaw hpa baw ta nga jang e, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan na matu nang dawdan ai lam nga ra ai. Ya anhte ni ndai hkrung rawt wa ai teng ai masha langai mi na asak hkrung lam hta e, shawng nnan gaw, ya nkau mi masha ni gaw i tsun ai, ngai gaw gara shaning, gara shani, gara nhtoi hta e, kaja wa Madu Yesu Hkristu de hkrum nna, ngai gaw Madu Yesu Hkristu hpe e hkap la kamsham ni ai, nga na, yin la ni na asak hkrung lam na mahkrum madup lam ni mung anhte na ga yu ai. Ya anhte law law, ngai kaw na hkawt i, anhte law law lang masha nkau mi law law ni gaw, Hkristan tai wa ai ngu ndai lam ndai hpe, kanu kawa anhte ni asak hkrung i, kanu kawa Hkristan hpung masha nta kaw shangai wa ai, Hkristan tai wa ai kaji kaw na, anhte nawku jawng sa ai, Sunday school lung ai. Kalang lang anhte myit chye lam gaw, Hkristan ngu ndai gaw gau ngwi tai wa baw shadu ai, i. Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai masha langai gaw, anhte gaw ndai, i, asin langai, hpang langai lung wa ai, Karai Kasang a mungga hpe chye chyang ai lam, i, ndai chyawm gaw nang tsaw jat wa ra, i, madang gaw nang nnan kaw na nang gau ngwi ngwi na a madang gaw, chye chyang ai madang gaw nang tsaw jat wa ra. Rai timung, anhte ni na asak hkrung lam hta Madu Yesu Hkristu hte e, anhte ni Madu Yesu Hkristu hta galai shai ai ngu ai, i, ngu ai ndai anhte a conversion, i, ngu ai ndai galai shai ai Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham yin la ai lam ndai gaw, anhte a asak hkrung lam hta anhte lu la mai ai. Ya dai ni law law gaw, anhte ni gaw hkalup hkam ai ngu ai timpi naw gaw, hkalup hkam ai gaw myit su nna, i, hkalup hkam ai she rai nga, dai hku rai wa chye. Aw, nang gaw asak kaba wa sai, asak 12 ning rai wa sai, 13 ning rai wa sai, kanu kawa ni gaw nang hkalup hkam na aten du sai re majaw, i, hkalup hkam la u, kanu kawa ga hpe na mahtat hkap la ai. Hpa majaw anhte ni hkalup hkam la nna, hkalup hkam la ngu gaw, hpa baw a majaw hkam la nna, hpa baw hpe madun nga ngu lam hpe pyi anhte ni atsawm n chye na, i. Ngai kadai rai nga, ngai gaw yubak masha re ai, ngu ai ndai lam ndai hpe anhte law law wa anhte ni n chye, i. Hkristan tai nga taw nga na, myit su taw nga ai ya moi hkan e anhte la na chye chye re i. Masha ni law law sakse hkam ai, oh, hkrap hte she hkra na, hkrap na, lu mai ni i galai shai wa na re nga jang gaw, nkau mi gaw, nang gaw i lu mai tai na, ndai sakse hkam wa yang she he, Hkristan tai ai zawn zawn nga na i, maga mi hku na anhte gaw jahpyak mayu zawn zawn mung nga ai. Rai timung, anhte nan nan mung, anhte gaw kaja wa nan anhte na asak hkrung lam hta e, Madu Yesu Hkristu hpe e, galoi ten hta e, kaja wa nan nang myit dum nna, i, aw, ngai gaw yubak masha re re majaw gaw, nye a yubak a matu Madu Yesu Hkristu gaw si hkam sai wa re, ngu ndai hpe e, anhte myit dum na aten nga ra ai, ngu hpe e, anhte myit dum lu. Dai majaw, ndai Yawhan laika daw kaba 16 kaji 8 hte 9 hta e, hpa baw tsun, 8 hte 9 hta e, hpa baw tsun na ta, jang e, Chyoi pra ai Wenyi du jang da, Chyoi pra ai Wenyi gaw, nang kaw e nga yubak mara hpe nang hpe shadan dan na ra ai. Chyoi pra ai Wenyi, it will convict your sin nga i, convict ngu gaw, ndai gaw, nang hpe e, nang hta e byin ai yubak mara ndai hpe e madun wa na re ai da. Tinang a yubak mara hpe e mu, ngai yubak kap ai wa re, yubak mara lu wa re ngu hpe e, yin la na matu gaw, gade nang gade lang tara hkaw timung, tara madat, tara hkaw ai lam hpe alang lang madat tim nang, nang kaw conviction, ndai Chyoi pra ai Wenyi a nang hpe e shadum ai lam n lu la dingsa gaw, nang hta e na yubak mara ndai hpe e nang myit dum lu na matu n mai, n loi ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu tsun ai i, Chyoi pra ai Wenyi du wa jang da, dai Chyoi pra ai Wenyi gaw na a yubak mara hpe e madun na re ai da. Dai re majaw gaw, ndai shinggyim masha na mungkan ga kaw na i, ndai yubak mara na npawt gaw hpa baw re ta, jang ai gaw, unbelief da, n kamsham ai lam re ai da. N kamsham ai lam re ngu gaw, Madu Yesu Hkristu hpe e n hkap la, n kamsham ai ngu ndai gaw, yubak mara npawt re ai nga. Dai re majaw gaw, Madu Yesu Hkristu hpe e yin la ai, hkap la kamsham wa ai ngu gaw, ngai yubak kap ai wa re ai. Nye yubak mara ndai hpe e dai ni ngai myit dum nna, Madu Yesu Hkristu hpe e, tinang a Madu Garai, hkye hkrang la ai wa ngu hku na, yin la ai wa gaw, ndai gaw, Madu Yesu Hkristu hte rau si hkam sai, Madu Yesu Hkristu hte rau bai hkrung rawt ai wa re ai. Dai galai shai ai lam ndai hpe, dai ni anhte langai hkrai mung, ngai gaw yubak a majaw, nye a majaw Madu Yesu Hkristu gaw si hkam ai wa re, ngu ai ndai galai shai ai lam ndai hpe shawng mu na gaw, anhte ahkyak ai da. Shaloi e, lahkawng ngu na na galai shai lam gaw hpa baw bai rai wa ta jang, daw kaji 1 hte 2 kaw e hpa baw tsun wa ta jang gaw, Hkristu gaw Karai Kasang a hkra maga e dung nga ai shara na, ntsa arai ni hpe tam nga u da. Ga ntsa arai ni hpe myit hkum manoi myit da, ntsa na arai ni hpe myit manoi nga u, nga. Nang Hkristu hta e hkrung rawt wa ai teng ai rai shaloi jang gaw da, ntsa na arai nga ai ngu hpe nang mu wa na re. Ga ntsa na arai ni nga ai ngu hpe mung nang mu mada wa na re. Dai ni anhte yubak kaw naw nga ai ahkying ten hta gaw, ga ntsa na lam ni hpe anhte gaw mu ai, jum ai, mu nga ai, dai hpe e manoi mayu taw ai, i. Dai lam hta anhte gaw ginshum tawn da mayu ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu nang kaw ndai kasa Pawlu tsun ai kaw gaw, nang Hkristu hta kaja wa hkrung rawt ai shaloi, teng ai shaloi yang gaw da, ntsa na arai, ntsa na arai ngu nga ai, ngu hpe e, dum u yaw, dai hpe mahtang nang tam u da, tam la ra ai. Mu na matu ngu gaw nang tam la ra ai. Tam la ra, ya anhte mungkan ga na rai ni hta gaw, anhte n tam ai sha mu taw nga, dai gaw anhte gaw manoi ginshum taw nga. Rai tim, ntsa na lam da, ntsa na arai hpe da, Hkristu gaw Karai Kasang a hkra maga e dung nga ai shara na ntsa arai ni hpe tam u da, i. Tam ai ngu gaw, tinang nan nan atsam, tinang maga de na, i, galaw hpang, galaw la ra lam ni rai nga, tam la ra, tam u nga. Shaloi e, anhte Hkristu hta e kaja wa, anhte ni hkrung rawt ai ni teng wa shaloi ten hta gaw, anhte a priority tawn da na lam gaw hpa baw re ai, ngu ai ndai lam ndai hpe e, anhte dum wa na re ai da, i, anhte madung dat na mu mada ra ai lam, tam ra ai lam, ga ntsa na rai ni gaw, nanhte ra ai madu chye ai da, i, nanhte ra ai hpe e chye ai. Rai timung, nanhte hta ra ai lam ndai ni hpe jaw taw nga ai madu gaw, grau ai lamu na ntsa na arai hpe mahtang nanhte tam u, nga i. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu ngu tsun ai i, Karai Kasang a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam u, nga i. Dai shaloi nlang hte nanhte hpe bai jaw na re ai, nga. Chyum mungga hta e tsun nawn da lam anhte mu mada lu ai. Jang gaw, langai gaw, anhte gaw, i, Madu hta e, anhte ni a dawdan ai ahkying aten ngu ai galai shai ai lam dai gaw, dai hte shawng anhte hpang wa ra ai. Dai hpang e, anhte a mu mada ai lam i, lamu na ntsa na lam hte ga na, dinghta ga na lam ngu ai ndai lahkawng shai ai, nga nga ai ngu ndai hpe anhte dum nna, anhte grau na madung dat na tam ra lam hpe anhte ni prioritize galaw chye wa na matu, dai hpe tsun nawn da. Masum hta gaw hpa baw ta jang e, daw kaji 3 hta e, nanhte si mat ai ni rai nga myit dai, da i, nanhte si, kaning rai nme law, nanhte si mat ai ni re ai, da. Ngai si sai masha re, i, nye a masha dingsa ndai gaw, ngai gaw si sai ngu ndai hpe anhte gaw, dai hpe anhte gaw chye na da ra. Mana anhte ndai sara Zawng Hkawng Chyum laika sharin ai kaw mung lawm sai i. Ya dai ni na ahkying ten hta gaw anhte ni gaw i, be yourself i, nang express yourself, be who you are i, nang kadai re hpe galaw u. Anhte kadai re ngu gaw, anhte gaw shinggyim masha gaw yubak masha re. Dai hpe dai ni na mungkan gaw dai hpe mahtang shagrau shangun mayu ai i. Nang kadai re hpe nang express galaw u i, nang masha ni gara hku tsun ai, nang hpe n mai pat hkum ai i, nang re hte maren nang asak hkrung u i, dai hku. Ya dai gaw anhte chyum masa hta anhte sharin ai lam gaw, masha dingsa ndai gaw si sai i, si sai ngu hpe e asak hkum jahkrung sanu i, asak hkum jahkrung sanu, nsa bai hkum bang u i, ya dai ni anhte ni gaw, anhte ni masha ningnan tai wa ai ngu timung, anhte hta masha dingsa mung naw rawng ai re re majaw gaw, ndai struggle ndai gaw, anhte a shani shagu na asak hkrung lam hta naw gasat nga ra i. Baw loi tsaw wa jang e, kayat jahkrat kau dat ra i. Ndai masha dingsa wa loi mi dap mayu, baw dap mayu wa jang, anhte ndai hpe n dep kau jang e, anhte ni gaw ndai hpe mahtang bai, anhte gaw nsa bai bang i, bai asak bai jahkrung grau jaw sha jang gaw, ndai gaw tsaw wa jang gaw, masha dingsa tsaw wa jang masha ningnan ngu ai a wenyi a asak hkrung lam ndai gaw, grau asak n hkrung wa lu ai. I, nang hpa kadai gara mahtang hpe mahtang nang grau jaw sha taw nga ai, grau jaw sha wa gaw grau hkrung wa na rai nga ai. Dai rai majaw gaw, masha dingsa ngu ai ndai hte baw dap wa jang, anhte kayat jahkrat ra, i, ndai lam ndai gaw, nang si sai ngu ndai hpe e, masha dingsa ndai si sai ngu ndai hpe e, anhte myit dum ra ai. Hpa majaw, dai lam hpe gara hku na anhte ni gaw, hpa majaw dang lu a ta, i, ndai kasa Pawlu tsun nga, 1 Korinhtu daw kaba 15 gaw tsun ai, i, si hkrung, si htan a, i, balen gaw da, n nga mat sai, da, i, nsa n kap mat sai. Shi gaw naw hkrung ai, rai tim, shi balen gaw, i, asak n hkrung mat sai. A balen gaw da, ndai, si hkrung si htan e, da, na a badang ninghkaw kanang nga nga a ta, da, si hkrung ai, si hkrung si htan e, na a balen kanang nga a ta? Si hkrung si htan a balen yubak rai nga ai, yubak a n-gun atsam gaw dai jep ai tara rai nga ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu a jaw e, anhte hpe badang jaw ai Karai Kasang chyawm gaw a nga u ga law. Madu Yesu Hkristu marang e Karai Kasang gaw anhte hpe badang jaw sai. Dai rai majaw gaw, anhte masha dingsa ndai gaw, anhte hpe badang dip lu na matu, anhte ni n mai byin sai. I, anhte jaw sha n mai sai. I, masha ningnan mahtang awng badang dip ra. Dai majaw, masha dingsa baw dap wa jang kayat jahkrat, baw dap wa jang kayat jahkrat, i. Anhte galoi mung a shani shagu na, anhte asak hkrung lam hta, galoi mung anhte struggle re, i. Ndai wa hpe gara hku di na, hpa, i, anhte lam ntsa hkan rai timung, dai hku, dingyang rai nga, mawdaw gawt taw nga timung, mawdaw gyi-en nga jang mung, i. Galoi mung masha dingsa baw dap wa wa re, dai hpe anhte dum nna, anhte gaw si sai, ndai wa hpe anhte asak n mai jahkrung sai ngu hpe e, anhte myit dum ra ai. Dai kaw e, hpa baw na daw kaji 4 kaw hpa baw bai tsun da ta nga jang e, anhte a pandung, anhte man yawng sa nga ai hkrun lam ndai gaw, Madu Yesu Hkristu hte e bai hkrum na matu re ai, ngu ai i. Anhte a asak ngu ai Hkristu gaw dan pru wa ai shaloi e, anhte mung shi hte rau hpung shingkang hta dan pru na ga ai. Dai gaw anhte a destiny rai nga i, anhte a pandung, anhte a yaw shada lam. Dai majaw, nang Madu Yesu Hkristu hta e masha ningnan tai sai wa gaw, masha dingsa anhte si mat sai. I, re re majaw gaw, anhte hta e sumsing lam hte e lamu dinghta ga lam ndai lahkawng hta lata na na lam anhte hta e nga wa sai, ngu ai, ndai galai shai ai lam ndai hpe e, anhte ndai Korinhtu, Kolose laika hta e, kasa Pawlu sharin tawn da ai. Dai kaw e, ndai daw kaji 5 hte 10 lapran kaw gaw hpa baw bai mu lu ta nga jang e, anhte a, ya, anhte a pandung hpe anhte chye sai, anhte shangai wa ai masha ningnan tai sai. Rai timung, ya ndai, ya na aten hte pandung kaw e garai n du shi yang na lapran hta, dai ni anhte struggle byin taw nga ai, anhte hpe gang jahkrat taw nga ai lam dai ni hpe e, kasa Pawlu gaw matut na dai kaw e tsun nawn da ai hpe e, anhte mu mada lu ai. I, masha dingsa a anhte hpe e kayat jahkrat taw nga ai arawn alai lam ndai ni hpe e, anhte yu dat ai shaloi dan hta, kata kaw na, i, anhte a kata kaw na yubak hte e, shinggan hte kaw na yubak ndai hpe e, daw kaba 5 kaw na anhte yu mat wa ai ahkying dan hta e, kata kaw na yubak ndai lam hpe e tsun nawn da ai. Langai gaw hpa baw ta nga jang e, hpye ai amu da i, hpye ai amu i, anhte a n san n seng ai, n chyoi n pra ai Karai Kasang man hta e anhte ni matsat shabat galaw ai magam bungli amu ndai lam ni hpe e, hpye ai amu re ai da, bai na, awu asin re ai amu i, n san n seng ai, impure i, anhte na motive i, anhte a san seng chyoi pra ai, san seng ai myit n rawng ai i, gara hku manai dat na i, masha tsun ai gaw amyu mi, tim myit ai kata gaw amyu mi i, anhte a n san seng ai myit, motive, anhte a ra sharawng ra marin ai lam ni i, awu asin re ai lam ni re ai da. Bai na me e, ngang kayut ai da i, anhte a ya ndai lam ndai ni mayat tsun mat wa i, awu asin re ai nga ni, ngang kayut ai nga, bai na ndai n hkru n hkra re ai hpe e marin marit ai nga i, hpye ai amu nga, yawng ndai ni yawng gaw, anhte gaw sexual immorality i, ndai lam ndai ni hpe e, hpa majaw ndai kasa Pawlu gaw dai hpe tsun a ta jang e, anhte yang ndai gaw da ntsa lam zawn re rai timung, ndai gaw yubak mara hte htaw grau na sung ai i, ndai hpe e shabyin ai, re re majaw gaw dai hpe e alang lang shi tsun ai. Ya anhte ndai ga shaka dingsa hta e, Dawi hkawhkam i, Dawi hkawhkam ndai shi gaw, shi a Uriah hpe e shi sat kau ai i, hpa baw a majaw dai ram kaba yubak ni dingyang dingyang tai mat wa. Npawt gaw ndai shi a madu jan hpe e shi ra marin ai myit kaw na hpang wa. Ra marin ai myit ngu ai ndai hpang wa ai ndai kaw na, tasin tet i amyu myu nyan wa ai, n kaja ai hku na myit wa ai, gara hku ladat shaw na ngu baw ni pru wa ai, i, tatut akawng ahte hpaw lu na matu galaw wa ai, hpang jahtum masha sat kau wa ai kaw du hkra du mat wa. Dai re re majaw gaw, ndai hpe e kasa Pawlu gaw tsun nawn da ai hpe e anhte mu lu ai. Dai majaw, ndai gaw ntsa lam n re ai, i, grai kata de du hkra sung ai yubak law law hpe e shabyin ai lam re hpe e tsun nawn da ai. Bana nammak lawhpa ai, i, ndai langai mi mung anhte yubak law law hpe shabyin mat wa shangun ai lam re ai, grau grau lu mayu wa ai, grau grau ra wa ai, grau grau ra na matu i ya dai ni anhte law law chye ai, madu jan madu wa sat hkat mat wa ai, kanu kawa hpe sat wa ai, kahpu kanau shada i, amyu myu rai, ndai yubak ndai ra marin ai i yubak a majaw, dinghku kata hta n pyaw wa ai, anhte a community, society kata hta n pyaw wa i. Bai na ma e, gawk ngu sumla nawku ai nga i, ndai garai n re ai hpe nawku ai, tinang shalat la ai garai hpe tinang nawku wa ai i, tinang a garai gaw hpa mung mai tai mat wa ai, hpa mung Karai Kasang hta lai dawn jan na shara jaw wa jang, tinang a madu jan hpe Karai Kasang hta grau na shara jaw wa jang, tinang a madu jan gaw tinang a garai tai wa, tinang a kashu kasha hpe Karai Kasang hta grau jan na shara jaw jang e, dai gaw ndai tinang a garai tai wa. Hpa lam rai timung, i, hpaji lam, ja gumhpraw sutgan lam, Karai Kasang a shara kaw e, dai hpe e grau uza jaw mat wa rai yang, dai tinang a uza jaw ai gaw, tinang a garai tai wa chye ai, i, dai gaw kata kaw na lam ndai hpe e, yubak tai ai lam hpe e, kasa Pawlu tsun dan ai. Bai na ma e, daw kaji 8 hte 9 lapran hta gaw, anhte shinggan de anhte tatut madun wa chye ai, i, yubak mara ni, i, dai hpe e tsun nawn da kaw e gaw, masin pawt ai nga i, masin pawt ai, ya dai majaw kasa Pawlu ndai Ehpesu laika daw kaw ma tsun nawn da i, myit kahtet timung da yubak hkum galaw mu, i, anhte pawt gaw pawt ai, rai timung yubak n mai shatai, n mai shatai ai, i, tinang a pawt ai lam ndai gaw yubak de gale mat wa baw, n mai byin wa ai, masa, i, ya, ndai pawt na hpa mung i masha sat ai zawn re baw ni mung hpa mung mai byin mat wa i. Dai majaw, nanhte myit naw kahtet bu nga yang da jan hkum shadu myit nga i, don't let the sun down i, dai hpe tsun ai ga rai nga. Yup na du wa na aten du wa, tinang a pawt ai myit hte yup ra shang mat wa baw hkum galaw u nga i. Dai zawn re, tinang madu jan madu wa shada rai timung, anhte htingbu shada rai timung, tinang hta n pyaw ai myit, masha shada a pawt hkat jang e, htingrai htingrat ra ai. Yup na, i, myit kahtet nna, yup ra shang mat wa baw hkum di u nga. Nat hpe mung da shang shara hkum yen mu nga i, ndai Ehpesu laika daw kaba 4, kaji 26 kaw e tsun nawn da hpe mu lu ai. Anhte a pawt singdawng ai a marang e i, nat gaw dai hpe e shara la wa ai, i, anhte kata hta grau na zang ayai wa na baw e byin shangun wa chye ai. Bai na ma e, dai gaw hpa baw tsun ta, n-yun bu ai, i, n-yun bu ai ngu gaw, masha hpe i, Karai Kasang shara hta la nna ma e, jeyang dawdan ai zawn re baw ni i, grai re baw i, dai masha sat na matu, gara hku galaw mat wa na matu mung, galaw gwi wa ai tsang madang de du wa gaw, ndai gaw n-yun bu ai ngu lam re nga i. N hkru n hkra ai, i, n hkru n hkra ai, masha hten za na lam, masha hkrat sum na lam, masha ni hpe e, i, n hkru n kaja lam byin wa na matu tsun ai shaga ai, i, dai zawn re baw ni hpe e, n hkru n hkra galaw ai, bai na shatan n hkan ga tsun ai, i, dai hpe e, anhte ndai kaw e tsun nawn da ai, ga ginhka hte hpe nanhte a n-gup hta na yeng kau mu, nga i, anhte n hkru n hkra ai, n shawp n kap ai ga ni pru na grai loi ai, i, hpa mung n kaja ai lam shabyin na matu gaw grai loi ai, dai hpe e n galaw na matu she yak ai, i, hpa mung dai hpe e Karai Kasang gaw ra sharawng ai, i, dai hpe e galaw, yubak a lam ni gaw hpa mung loi ai, i, masha hpe pawt dat na mung grai loi ai, masha hpe mara gyit tawn da na matu mung grai loi ai, mara dat na she yak ai, i, tsawra na matu she yak ai, Kahkyin gumdin na matu she yak ai, tsang ayai wa na matu, ga li ga law rai wa na matu, n kaja lam galaw na matu grai loi ai. Dai hku loi ai lam hpe anhte gaw galaw mayu ai. I, rai timung, mai kaja lam hpe lata la na matu gaw, dai hpe anhte gaw ndai gaw sharin tawn da lam re. Bai na masu magaw ai lam, i shada da masu magaw ai ga hkum tsun myit nga. Ndai lam ni mahkra gaw anhte dai ni Tora de rai n du shayang na lapran gaw, dai ni anhte hkrum hkra nga ai asak hkrung lam hta anhte ni koi ra ai lam ni, i, masha dingsa hpe anhte ni gaw adip kau ra ai, i, baw ndap na matu galaw kau ra ai, dai zawn rai na, anhte asak hkrung lam hta e hkawm sa na hpe e, kasa Pawlu tsun tawn da ai. Dai majaw daw kaji 10 hta gaw hpa baw bai tsun a ta nga jang e, kaning rai nme law, dai gawng shingyan dingsa hte hpe, tinang a hte hte, tinang a arawn alai hpe, nanhte raw kau myit dai rai nna, hpan tawn da ai wa a hkrang bung sumla hte maren rai nga ai chye chyang ai lam hta, ningnan tai wa ai gawng shingyan ningnan hpe nanhte dagraw nga myit dai, nga i. Palawng galai ai hte shabung tawn da ai i. Palawng dingsa hpun ai, palawng dingsa hpe raw kau ai, palawng ningnan ngu ai, Karai Kasang a hkrang bung ding ningnan, i, hkrang bung, mi kaw na anhte hpe hpan tawn da ai Karai Kasang a hkrang bung ningnan ngu ai ndai lam ndai hpe anhte bai dagraw la ra ai nga, dai hpe ndai kasa Pawlu kaw na anhte hpe shadum sharin tawn da lam hpe mu lu ai. Dai rai majaw gaw, ya ndai daw kaji 8, 5 kaw na 11 du hkra ndai hta gaw, anhte hta e koi ra ai lam ni, i, anhte n mai baw shadap ai lam ndai ni hpe tsun tawn da ai. Daw kaji 12 kaw na 17 kaw rai sa nga jang gaw, anhte ni jum manoi ra lam hpe e shi tsun nga. Jang gaw, dai kaw gaw hpa baw re ta nga jang e, daw kaji 12 kaw gaw, anhte a asak hkrung lam hta e da, ndai kaw e, Karai Kasang a lata la ai ni hte chyoi pra nna tsawra hkrum ai ni zawn da, lata, Karai Kasang a lata la hkrum ai ni re ai, bai na chyoi pra ai ni re ai, bai na Karai Kasang a tsawra hkrum ai ni mung anhte re ai. Dai masha ni zawn da, matsan dum ai, sumnung ai, mai kaja ai, myit nem ai, myit gyip ai hte myit galu kaba ai dagraw nga ai u da. Ya ndai gaw myit tsun ai, i, ntsa na lam ni rai nga, i, anhte n mu lu ai, n mu lu rai timung, ndai hpe e anhte ni gaw pursue galaw na matu, i, hkan nang hkan sa nga na matu, masha hpe matsan dum chye na matu ngu gaw, anhte ni matsan dum ai lam hpe anhte ni tatut anhte ni madun dan mat wa ra mai, i, sumnung ai lam, i, sumnung shingdi ai lam ndai hpe anhte madun ra, i, mai kaja lam, myit nem ai, i, humility, i, myit gyip ai, nga i, meekness, i, humble, nga i, long suffering, da, kindness, ndai ni gaw madun yang she mu wa baw lam ni rai nga, i, dai ni hpe anhte gaw, ndai lam, ndai ni hpe e, hkan manoi nga u da, hkan dagraw nga u da. Bai na anhte a asak hkrung lam hta e hpa baw da da, lawt lu ai lam lu la na matu gaw da, shada da hkam mana ai hte mara langai ngai nga yang da, shada da raw dat kau hkat nga mu da. Dai Madu nanhte a mara hpe raw dat kau ya ai hte maren, nanhte mung a galaw nga mu da. Ndai gaw, mara dat ya lu ai ngu ndai gaw, anhte a gyit hkang da kaw na anhte lawt ai lam rai nga. Kadai n gyit da, tinang tinang gyit tawn da, i. Tinang tinang ka-un na wora wa hpe pawt na gaw rai na re, rai timung, nang pawt ai lam ndai mara gyit tawn da lam gaw, na a nang nang gyit tawn da ai, dai kata kaw na nang n lawt lu ai. Oh, tanung nung, tanung nung, i, ik maya, tsa matau nai, i. Dai hpe ka-un, myit yu magang, myit yu magang, pawt yu magang, i, nhtoi htoi du hkra, nhtoi hkren hkren. Oh, na jang gaw, anhte ni gaw yup n lu sha rai di na, anhte ni jam jau wa chye. Bondage ndai gyit hkang da ndai na lawt na matu gaw da, mara dat kau ya u da. Masha hpe mara dat ya gaw, wora wa na matu n re, na a matu she re. Masha a matu hpe e nang galaw dat ya n re, i, na a matu nang galaw la ai she re. Dai hpe e, ndai kasa Pawlu tsun taw nga. Dai rai majaw da, nanhte ni i Madu gaw nanhte a mara hpe dat ya sai hte maren da, nanhte mung de mara hpe dat ya mu nga. Ndai gaw anhte a lawt lu lam ningnan hpe e anhte lu la wa mai ai. Bai na, ndai lam ni mahkra kaw gaw da, hpa baw naw ahkyak htum re ta nga jang e, daw kaji 14 hta gaw hpa baw tsun da ta nga jang, Ndai nlang hte a ntsa e da, hkum tsup re ai makyit sumri ngu ai tsawra myit hte da, kahtap hpun nga u da. Oh, mi tsun mat wa sai i, matsan dum ai, myit sumnung ai, shingdi ai, mara dat ya ai, lam law law i, myit tsun mat wa. Dai lam ni a ntsa kaw da, i ya anhte ndai, ashe, ra, ndai hka shin, bathrobe i, ndai, ashe, ntsa palawng hka shin ngut jang e, nkau mi hpun ai i, dai ntsa palawng hpe hpun jang e, shingkyit hte bai kyit kau ai i, shingkyit kyit kau sa jang e, ntsa palawng nan mung re ai, dai hte ntsa kaw shingkyit bai kyit kau i, dai kaw lawm ai shingkyit hte bai kyit kau jang gaw, ngang mat sai i, lum mat sai, dai hpa rai nga. Mi tsun mat wa ai lam ni mahkra gaw da, tsawra myit hte bai gyit tawn da u da. Jang gyit da sai nga sai kawn gaw n hpyan sai. Dai tsawra myit hpe i anhte makyit tawn da nga dingsa gaw i, mi na lam ni anhte ni matsan dum chye law i, ndai shagrit shanem chye law, mara dat ya chye law nga ni, ndai ni gaw hkam mana ai law, hkam sharang ai law nga ndai ni gaw, alo lo dai kaw lawm mat wa sai, i, n hpyan mat wa sai, dai tsawra myit hte gyit hkang da lu ai. Anhte a asak hkrung lam hta e, ndai tsawra myit lam ngu ai, ndai hpe lu ai. Daw kaji 15 hta gaw hpa baw bai mu madun a ta jang e, simsa ai lam lu ai da. Nanhte a myit masin hta e mung da, Hkristu a ngwipyaw ai lam a up nga u ga da, i. Masha hpe simsa ai lam madun lu na matu gaw, nang shawng simsa ai lam, na kata kaw nang shawng lu ra ai. Nang kaw pyi kana manying i palawng pale palawng amyu myu byawng san taw nga ai masha hpe simsa lam jaw na matu n mai byin ai. Masha wa hpe simsa lam nang sa tsun na matu n mai byin ai. Masha wa hpe simsa na matu, htingbu wa hpe simsa lam jaw lu na matu gaw, nang shawng simsa lam hpe lu la ra ai. Ngwipyaw Madu ngu ai Hkristu nang hta up nga lu na matu, Madu Yesu gaw dai hpe tsun nga, Hkristu a ngwipyaw ai lam a up nga u ga da, shing rai hkumhkrang langai sha hte nanhte hpe shaga la manit dai da, dai hta n-ga chyeju adum nga mu da i. Hka wa na, bra wa na, zang ayai wa na matu nanhte hpe shaga ai n re i. Hkumhkrang langai sha ngu ai Hkristu a hkumhkrang kata hta anhte ni gaw unity ngu ai ndai nga wa na matu she nanhte hpe shaga la ai i. Nanhte hpe Madu Yesu Hkristu si hkam ai ngu gaw, anhte Hkristu hta e langai sha tai nna, Hkristu hte rau anhte ndai kata hta e kahkyin gumdin nga na matu re ai, dai hta e ngwipyaw ai gaw galoi mung nga ai, nga ndai lam hpe e, anhte hpe e matsun, madun tawn da lam hpe mu mada lu hku re. Chyeju adum nga mu, nga i, chyeju adum nga mu, nga. Hpang jahtum hku na gaw hpa baw hpe e tsun da ta nga jang e, daw kaji 16 hta, mungga hpring ai asak hkrung lam hpe e lu la na matu, dai hpe tsun ai. Hkristu a mungga gaw hpaji byeng ya amyu myu hte nanhte hta n taw n tsang a shanu nga u ga da. Hkristu a mungga gaw hpaji byeng ya amyu myu hte nanhte hta n taw n tsang a shanu nga u ga. Mungga hte anhte hpe jahpring tawn da ra i. Mungga hta anhte gaw dip lup tsing mat wa ra hku rai nga. Dai mungga ndai hpe gara hku anhte chye la lu na i. Chyum laika hpe n hti yang gara hku na anhte chye na lu na. Tinang nan n hka ja lu jang gara hku anhte ni chye lu na rai ta i. Shakawn kungdawn ga, mahkawn mangoi ga, wenyi hte seng ai laka ga hte, chyeju hku hkan nna nanhte shada da sharin shaga nna shadum jahprang nga u da. Shaloi nanhte a kraw lawang hta Karai Kasang hpe mahkawn mangoi nga lu na re da. Langai hte langai nanhte a sharin shaga ai, shadum shaga ga ndai hta, wenyi rawng hte seng ai laka ga lawm ra ai, mahkawn mangoi ga lawm ra ai, shakawn kungdawn ga lawm ra ai, ngwipyaw ga sha tsun na lam hpe e tsun da ai. Shaloi nanhte a kraw kata hta Karai Kasang hpe e shakawn kungdawn mahkawn mangoi nga lu na re nga. Anhte masha ningnan ngu tai sa wa ni kata hta, wenyi ngu ai ndai Madu Yesu Hkristu a mungga, ndai anhte kata hta e n taw n tsang, i, n taw n tsang nga jang gaw, ra kadawn ai lam n nga ga ra nga, pyi shan, paw shan, i, a shanu nga u, nga lam hpe e, anhte hpe e tsun shadum tawn da hpe e, mu mada lu ai. Jahtum hta e ndai daw kaji 17 hta, dai majaw da, nanhte hpa lam galaw myit yang mung, hpa lam galaw myit yang, mung sumtu hta rai timung, magam bungli hta rai timung, Madu a Yesu a mying ningsang hpe gang nna, yawng mayawng hpe a galaw nga u da. Ga shaga ai. Anhte shaga ai ga hkaw ni, manang wa hpe shaga ai lam ni, htingbu wa hpe shaga ai, bungli kaw shaga ai lam ni, galaw ai anhte a arawn alai. Ya dai ni anhte ga shadawn tsun ga i, anhte galaw ai tsun ai shaga shagu hta e, nang doi ngu kap, tsun ai ga kaga langai hpe shaga da gaw nang doi ngu kap, bungli galaw gaw nang doi ngu kap, kap she hkan yu yang gaw, kaja ai mung lawm, n kaja ai mung lawm i, she n rai na, n kaja ai pyi grau she law na kun i. Ya, Madu Yesu a mying hpe lang u, ngu tsun lam shagu, nang tsun ai shagu hta Madu Yesu a mying hkan kap nang taw nga ga rai nga. Na a ndai arawn alai kaw, na a tsun ai lam ndai kaw, Madu Yesu Hkristu a mying lang na galaw kap, kap, kap rai ma jang e, dai anhte a shakap tawn da ai Madu Yesu a name tag ndai gaw, shi a hpung shingkang hpe shadan na matu re ai kun, shi hpe mying peng shayawng shangun ai baw rai na kun i. Timung, hpa lam galaw timung, masha hpe e hka htinggap mi jaw timung, Madu Yesu a mying ningsang hta jaw ai i. Bungli langai galaw ai, Madu Yesu a mying ningsang hta e galaw ai. Kaja ai galaw timung, n kaja law timung, galoi ndai hpe anhte dum taw nga jang gaw, ngai galaw lam, ngai tsun ai lam ndai gaw, Madu a amying hpe e lang nga ai, ngu hpe e, anhte myit dum yu mai lam re ai. Dai ni anhte gara hku galaw sa wa na, ning re yak ai bungli ndai hpe, loi ai bungli gaw grai loi ai. Tim, ndai zawn re galaw na matu gaw yak ai. Rai timung, chyum mungga hta mayat tsun ai i, kasa Petru a shagun laika 2, kaji 1, 2 Petru daw kaba 1 kaw e gaw hpa baw tsun da ta nga jang e, English hku hta kaning nga tsun da ta nga jang, "His divine power has given us everything we need for our godly life," da. Karai Kasang a divine power ndai gaw da, anhte shi ra sharawng ai hku na anhte asak hkrung lu na matu da, nanhte ra mara mahkra hpe e, Karai Kasang a divine power ndai gaw nanhte hpe e jaw da sai da, nanhte hta ra ai lam mahkra hpe e Karai Kasang gaw jaw tawn da sai da. Dai re re majaw gaw, ndai Karai Kasang a power ndai anhte lu tawn da sai ni, anhte re re majaw gaw, masha dingsa loi dap mayu wa hpe nang dip shalup kau na matu, na a matu loi wa na re. Kalang mi loi yak wa ai, timung, lahkawng lang loi grau loi wa, masum lang loi grau loi wa, mali lang grau grau loi wa, galaw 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 rai jang, dai gaw na a shani shagu hta nang a practice i, na a behavior rai mat wa i, ndai lam ndai hpe i, n kaja lam ndai hte maren, kalang galaw ai, lahkawng lang galaw ai, masum mali lang galaw wa jang, na a habit tai mat wa, kaja ai mung i dai hte maren sha rai nga ai. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte ni na asak hkrung lam hta e, Madu kasa Pawlu gaw, "Make every effort," da, larau ladau rai nga u da, i ndai 2 Petru kaw tsun da nga. 2 Petru daw kaba 1 kaw tsun da. "Make every effort." Ndai lam ndai ni hpe galaw na matu da, nang Jinghpaw Chyum laika hta gaw, tintin larau ladau rai nga let da i. "Make every effort," nang shakut ra ai, hkan tam ra ai ngu gaw, nang make every effort to find something i. Nang mu tam na matu nang hkan tam ra, shakut ra, nang lu ai atsam mahkra hte e nang galaw shakut ra. Hpa majaw, Karai Kasang gaw nang hpe, shi divine power gaw nang hpe jaw tawn da sai. Ndai kaw e hpang jahtum ndai chyum ga hpe hti na shangut na re. Dai re majaw, nanhte mung tintin larau ladau rai nga let da, nanhte a kamsham ai myit hta da, kamsham ai myit hpe ahkye hkan sai yaw. Ndai kamsham ai myit ndai gaw da, hpa baw hpe jat na ta jang e, san seng ai marai hpe shajat nga mu da. San seng ai marai hta e da, hpa baw bai jat na ta jang, kamsham ai nga sai, san seng ai marai nga sai, i, dai san seng ai marai gaw hpa baw bai jat na ta jang e, chye chyang ai hpe bai jat u da. Chye chyang ai kaw gaw hpa baw bai jat na ta jang e, koi gam ai da, i, self control, i, koi gam ai. Dai hpe i myit na gaw chye chyang ai gaw knowledge rai nga. Self control dai hpe bai jat u da. Dai koi gam ai kaw gaw hpa baw bai jat na ta jang e, shakut sharang ai. Perseverance, i, self control ngu, hpa hpe tim anhte self control galaw sa na jang gaw, kai hkam sharang ra, i, kai pawt mayu wa sai rai timung, i, hkam sharang ai, sharang kau lu ai, hkam sharang ai, i. Dai hkam sharang ai kaw gaw, shakut sharang ai hta gaw, hpa baw bai jat a ta jang gaw, tara hkungga ai, godliness, i, tara hkungga hpe bai jat u da. Tara hkungga kaw gaw da, hpunau hpe tsawra ai da. Brotherly affection nga hku rai nga, English chyum laika hta gaw, brotherly affection i, ndai hpunau tsawra ai hta gaw, hpa baw bai jat a ta jang, n gaw n woi ai myit da, i, love ngu hpe jat u da. Dai majaw, anhte gaw makam masham de hpang wa ai lam ndai kaw e, sumsing a lamu a lam ni, anhte jat wa ra lam ni gaw, langai hpang langai, langai hpang langai, langai hpang langai, tsawra myit hte anhte hpe e shajup kau da lu ai. Dai ni anhte 2024 ning ngu de e, anhte hkawm sa na matu, anhte shani shagu na asak hkrung lam hta, ndai mungga hpe anhte myit dum yu ga, i, ngai gaw si ai masha rai sai, masha dingsa gaw ngai si sai, masha ningnan hku nna teng ai rai yang gaw, Madu mying ningsang hpe gang na me e, anhte shani shagu, anhte a tsun ai ga hta mung, asak hkrung ai lam hta mung, shi a mying ningsang hpe anhte ni gun na galaw hkawm sa wa ga, ngu na, ndai ram hte mying n-gun jaw hku rai sai law, chyeju kaba sai.